Сәлем достар, бұл көз әлемі каналы. Досым, сен итальяндық жануарлар мемдерін қаншалықты жақсы білесің? Тексеріп көреміз бе? Ендеше бастайық. Scimpanzini bananini. Bombardiro crocodilo. La vacca Saturno Saturnita. Ririli larilà, elefante nel deserto. Frigo camelo, buffo fardello, nel... Capu cappuccino assassino! Bombombini gusini. Trallallero trallallà. Егер дұрыс тапқан болсаң, осы видеоға лайк бас. Tung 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 sahur. Ballerina cappuccina. Boberito bondito? El bobrito gangsterito. Spioniro golubiro. Orangutini ananasini. Дұрыс тапқан болсаң, осы каналға тіркеліп кет. Ta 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 ta. Sahur.
Poco fanto elefanto. Frigo camelo buffo fardello nel centro della città. Trulimero Trulicina, il pretiletin in piscina. Brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Zebra zubra, zebralini. Trippi troppi, troppa trippa. Glorbo, frutto drillo. Bananitta dolfinitta. Tralalita tralalelita. Baloni lulilolli, капибарелло кокосини. Видео аякталды. Канча жануарлар мемдерин дурус таптың, комментарий бөлүмүнө жазып кет. Осы видеону достарым менен бөлүсүп, бирге ойноодо усунамын. Айтпакчы арнага тиркелип кетүүнү унутпа. Сау бол.